Hmoob tham ib zaj dab neeg li no hais tias, thaum ub mas muaj ib yawg ntsuag, nraug ntsuag mas niam thiab txiv tuag lawm, ces tshuav nws txom txom nyem ces nws pheej mus cuab nas cuab noog ces nws cuab mag ib tug plis, ces nws yuav muab ntaus ces tus plis txawm thov kom txhob tua tus plis, lwm hnub tus plis mam pab nws no na. Ces nws txawm tso tus plis. Tom qab no mas muaj, kuv piav yooj yooj yim xwb kom peb to taub zaj dab neeg mus ntev ntev na, kuv piav yooj yim xwb. Tom qab no mas ces nws txawm muaj ib tug niag huab tais lub ntuj tso ib tug poj niam los rau nws, tus poj niam mas zoo nkauj kawg nkaus li no na, pheej los mus ua mov nws noj mas nws tsis paub mas nws pheej mus ua neej zog tsaug no. Mas muaj ib hnub mas nws thiaj li paub mas thaum nws ntes tau tus poj niam ntawd ces nws tau tus poj niam ntawd yuav no na. Kuv piav yooj yim xwb kom peb to taub. Thaum nws tau tus poj niam ntawd yuav mas poj niam zoo nkauj heev lauj, mas tib neeg cav ntsoo ntiag rau ub rau no tias yawg ntsuag no tus poj niam mas zoo nkauj tiag tiag. Kuv xav tias thaum lub neej ntawd mas peb tsis tau pom poj niam zoo nkauj tab sis kuv xav tias zaum no zoo nkaus li peb cov nej cov no ntag na. Kuv xav zoo nkauj cuag peb cov niam tsev no tsis muaj ib tug xiam li no na. Thaum ntawd ces cav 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 li no ces mus txog huab tais qaum ntuj no na. Ces huab tais qaum ntuj tuaj saib no ces hais kom ntsuag tso ntsuag poj niam tawm tuaj rau huab tais saib no ces ntsuag poj niam nyuam qhuav tawm plaws tuaj xwb ces huab tais twb ntog lawm. Ces huab tais thiaj tias nqa hlua tuaj khi kuv mas kuv thiaj sawv tau qhov no saib koj poj niam, koj tsis khi mas kuv sawv tsis tau. Ces tso poj niam tawm ib nrab xwb, tawm ib nrab tuaj xwb ces huab tais tias tau lawm los, zoo nkauj txaus yuav li koj tawm tag nrho thiab ces kuv fam li lawm. Ces huab tais muaj lub siab phem, ces huab tais qaum ntuj muaj lub siab phem ces txawm khwv lub tswv yim yuav yuav ntsuag tus poj niam ntawd. Ces nws hu mus rau cov tsiaj txhua tus tuaj sab laj rau nws hais tias leej twg mus coj tau ntsuag tus poj niam los rau kuv mas kuv tsa nws ua huab tais thiab kuv muab nws ua nom ntag. Ces muaj ntau ntau cov puav leej yuav los muab tab sis muab tsis tau rau qhov plis los pab lawm. Tab sis kuv tham ob tug tseem tseem ceeb xwb, ib tug yog nab no na. Nab txawm hais rau huab tais hais tias kuv mus coj tau nws poj niam rau koj ntag. Ces huab tais tias koj coj li cas? Kuv mus nyob hauv lub lauj kaub ua mov, lub tsu ua mov mas tag kis ntawd nws poj niam sawv los ua mov mas nws qhib nws cem lub hau mas kuv tom kiag nws tes ces nws tuag ces koj tau xwb. Ces thib no ces huab tais tias koj lub tswv yim mas zoo tiag tiag li na, mus es ua kiag li ntawd ntag. Ces thib no plis paub ces plis hais rau ntsuag poj niam, plis muab hu ua niam tij, ntsuag tias niam tij os, plis tias niam tij os, tag kis koj txhob ua mov na, kuv mam ua na. Ces tag kis ces plis sawv los ces plis tsis qhib lub hau uas lauj kaub lawv lub hau tsu, cia li muab ntawd cub kiag no ces niag nab tuag lawm. Niag nab tuag hauv ces nab mus txog saum huab tais ces nab mus ces huab tais tias koj coj puas tau? Ntse tiag tiag tus poj niam no na. Kuv xav tias nws yuav qhib lub hau ntawd ces kuv yuav tom tau na, nws cia li muab kuv cub kiag tag nthi li. Ces muaj ib tug yog Hmoob hu tias tus Liv Nyug, yog ib tug noog xwb na, ib tug hu ua Liv Nyug, nej hnov tus Liv Nyug no. Ces tus Liv Nyug tuaj mus hais rau huab tais tias kuv thiaj ua tau na, cov no tsis tau, kuv mas thiaj tau. Ces huab tais tias koj ua li cas? Kuv mas nyob puag saum ntsis ntoo los yog ya saum ib nrab ntuj mas hu nws lub npe xwb ces nws los nrog koj nyob li na. Ces thaum no ces huab tais tso tus Liv Nyug no los ces plis pab tsis tau. Ces plis tias kuv pab tsis tau na, tus no muaj hwv xyeej heev, nws hu koj hu niam tij lub npe xwb ces niam tij tuag li os. Ces kuv pab tsis tau. Tab sis koj txhob quaj na, txhob quaj, yog tias niam tij tuag lawm koj txhob quaj. Tus Liv Nyug ntawd tag kis no ces Liv Nyug tuav nkaus tus poj niam npe hu kiag ib suab xwb ces poj niam hnov mob kiag nws lub hauv pliaj no ntag. Hu suab ob xwb ces mob kiag rau cov hlwb na, hu suab peb hu txog plaub tsib rau xya lub suab xwb ces poj niam tuag kiag lwj kiag. Tawm plaws rau saum huab tais mas zoo nkauj tiag tiag li, huab tais puag nkaus saud li no na, hais li ntawd. Tab sis ntsuag poj niam tuag ib pag lwj tag rau nws, ntsuag quaj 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 ces plis hais rau ntsuag tias koj txhob kov na, koj txhob kov es kuv mam mus coj niam tij rov qab los na. Koj kov tsis tau, koj txhob kov, yog kuv rov qab los kuv coj tsis tau, wb mam quaj. Yog kuv coj tau kuv coj niam tij rov qab los rau koj na. Ces plis thiaj tuaj mus rau saum ceeb tsheej, mus rau saum qaum ntuj ces huab tais tab tom ua ib rooj mov xya hnub xya hmo peb hnub peb hmo tiam tus Liv Nyug ntawd yuav muab tsa ua nom na. Lawv noj tsau haus qaug ces plis tuaj nyob ntawd. Ces noj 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 peb hnub peb hmo haus dej haus cawv qaug qaug ces huab tais los hais rau cov tsiaj hais tias leej twg tuaj ntiaj teb tuaj no ces pab coj Liv Nyug mus rau qhov Liv Nyug qaug cawv heev li lawm, leej twg kam pab coj no ces plis xaj mas ntag. Kuv tuaj hauv ntiaj teb tuaj kuv mam nrog Liv Nyug pais. Ces thaum nkawd taug kev los ces plis txawm hais rau Liv Nyug li no hais tias koj qaug cawv heev lawm, Yog koj ya, kuv caum tsis tau koj lawm. Yog wb taug kev koj qeeb dhau lawm thiab. Es koj kam no ces kuv hiab ib lub pob tawb, kuv muab koj ntim lub pob tawb es kuv ev koj. Kuv ev koj es wb mus mas wb thiaj mus txog sai. Ces Lis Nyug qhov qub cawv ces Lis Nyug tias ok. Ces thiaj muab Lis Nyug ua li ntawd rau lub pob tawb ces muab Lis Nyug ev los txog ces thaum los txog kiag hauv ntsuag tsev ces ntsuag tab tom quaj, poj niam ua ib plag av lwj rau ntawd, ntsuag quaj tag zog. Los txog ntua ces plis rauv taws kiag ces plis muab Lis Nyug qha kiag ntag. Ces Lis Nyug quaj thov tias ua cas ua li ntawd ces plis tias koj hu kuv niam tij rov qab los, yog koj tsis hu kuv muab koj tua kiag. Ces Lis Nyug thiaj rov qab hu, ces hu xya suab ces poj niam rov qab sawv tsees los rau ntsuag. Peb npuaj teg rau plis zog. Peb qhuas plis zog. Ces yawg poj niam sawv rov qab los ces plis thiaj hais rau Lis Nyug tias, kuv muaj ib rab txiab txiav koj tus nplaig na. Koj tus nplaig muaj hwv xyeej dhau lawm, koj hais li cas neeg tuag kiag li ntawd ntag. Muab txiav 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 kom tus Lis Nyug cia li quaj a a no xwb ces tau lawm lauj. Txij hnub no leej twg ntawv tsis tas mas koj hu tsis tuag na no na. Ces no ces peb thiaj tsis tuag lawm vim tus Lis Nyug ntawd na yom. Qhov no yog dab neeg os, dab neeg xwb na, tab sis kuv xav muab apply rau peb hmo no. Yog li no, peb ua lub neej nyob rau lub neej tiam no na, cov txij cov nkawm, cov niam cov txiv, cov tub cov kiv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, peb nyob rau lub neej niam no tus Lis Nyug no hu peb heev os. Leej twg lub neej zoo, leej twg muaj txiv zoo, muaj poj niam zoo, lub neej zoo, vam meej zoo, tus Lis Nyug no tseem hlub hu os. Tus Lis Nyug no tsis yog tus noog no lawm na, tab sis yog ib tug person, ib tug neeg uas txhob txwm tsim teeb meem rau neb, tsim teeb meem rau koj tus poj niam, tsim teeb meem rau koj tus txiv, yuav niaj hnub hu ntag. Hu tuav nkaus koj tus poj niam npe, hu tuav nkaus koj tus txiv npe. Peb tej neeg puas ua tsoj ua tsum tib tug neeg no.